Khublei chibun. Ka music video wa da rwai hei ktien War Jaiñtia wa e pyrtuit Surok Khlem Rong da pyllait paidbah ya ka ha ka 9 tarik uni u bnai ha ka YouTube channel wa pyrtuit Kam Entertainment Production. Ya i sur da rwai da u Fredicious Myrchiang, wei ya i sur da thoh da u Michael Myrchiang, u wa man leh u director kamjooh u tre wa pynlut pasep yow pynmih ya kani ka music video. Ha kani ka music video da ak wan ya ka da u Tyngshaiñmon Syndai wa ka Iwan Pynshai Pakem Pohlong. Kani ka music video da klam ko hei yatoh ki arngut ki chi khynroo, kiwa da yalai luti wei da maya boon tylli ki snem. Tangwa syndet syndet wan u ma ka kynthai, ym em u hun u yow chynrang.